Es nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Nyob li hnub no los kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg ntawm no uas muaj lub npe hu ua tias Lis Tooj Chais, uas yuav muab coj los tham ua kev lom zem rau peb tau mloog mus li ib nyuag pliag, es peb sib cog los mus mloog txoj dab neeg tau xws li tom ntej no. Hais txog ntawm Lis Tooj Chais lub neej ces tsuas tshuav nws tib leeg lawm xwb, thiab nws tau nrog nws tus xib fwb nyob los puag thaum yau yau los txog tav no. Nws kuj yog kawm tau txuj ci ntau tsav ntau yam los ntawm nws tus xib fwb. Ces los rau lub xyoo no los Lis Tooj Chais nws kuj yuav muaj hnub nyoog yog 18 xyoo kiag lawm. Ces nws thiaj li xav hais tias nws yuav mus hais nws tus xib fwb es txhawm nws yuav mus ncig teb ncig chaw. Ces nws thiaj li tau mus ntawm nws tus xib fwb thiab mus txhos caug rau ntawm nws tus xib fwb hauv ntej, thiab thiaj li hais tias, Xib fwb, kuv nrog koj nyob los tau ntau lub xyoo no, tab sis hnub no kuv xav los hais ib los rau koj hais tias kuv yuav xav mus ncig teb ncig chaw nyob rau sab Tuam Tsho no thiab. Es kuv thiaj xav los hais ib los rau koj ua xib fwb seb koj ho pom zoo li cas. Thaum no Lis Tooj Chais tus xib fwb thiaj li hais tias, Me tub, koj xav mus ncig teb ncig chaw los yeej tau kawg, tab sis nyob rau sab Tuam Tsho ntawm no tseem muaj kev tsov kev rog nyob rau tej leej huab tais thiab tej txiv huab tais, thiab muaj neeg phem coob. Yog li ntawd yog koj yuav mus no los saib xyuas koj tus kheej. Thiab nyob rau lub vaj loog huab tais sab puag tom ub, kuv kuj muaj ib tug phooj ywg uas nws kuj tau, yav tag los nws yog thawj tub rog, tam sim no los nws kuj tau nce los ua ib tug txiv huab tais lawm thiab. Thiab kuv tseem hnov hais tias tam sim no los nws lub teb chaws thiab nws lub vaj loog ntawd tseem muaj kev tsov kev rog nrog rau Suav liab kawg nkaus li thiab. Es yog hais tias koj ho mus tsis ncaj los tseg, yog koj ho mus ncaj rau lub vaj loog huab tais ntawd, mas tus txiv huab tais no kuv hais rau koj, nws lub npe hu ua Yaj Tooj no. Yog thaum koj mus txog rau nws lub vaj loog los yog nws ciam teb ciam chaw lawm, ces koj mus hais rau nws hais tias koj yog Pov Hwm tus thwj tim. Thiab yog thaum koj mus ntsib nws lawm ces koj nqa daim phiaj ntawm no muab rau nws saib xwb ces nws yeej paub hais tias koj yog kuv tus thwj tim lawm. Ces thaum no Lis Tooj Nchai tus xib fwb uas yog Pov Hwm kuj tau muab ib daim phiaj coj los rau Lis Tooj Nchai, thiab hais li ntawd rau Lis Tooj Nchai. Ces Lis Tooj Nchai thiaj li hais tias, Ua li ntawd os xib fwb. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov kiag xwb, ces Lis Tooj Nchai kuj tau npaj thiab nws khuam ib lub hnab rau ntawm xub pwg, ces nws tseem sam plhaws rau nws tus txiv nees. Ces nws tus xib fwb thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj thiab hais tias, Me tub, koj yuav mus zaum no yuav yog ib qho kev ua phom sij rau koj. Yog li ntawd xib fwb muab rab ntaj ntawm no rau koj khaws tseg coj mus siv rau lawm yav tom ntej. Ces Lis Tooj Nchai tus xib fwb kuj tau muab kiag ib rab ntaj uas twb muab qhwv khaub hlab zoo zoo lawm rau Lis Tooj Nchai. Ces Lis Tooj Nchai thiaj li hais tias, Ua tsaug ntau nawb xib fwb, kuv yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsig, thiab kuv cov lus rau koj hais tias yuav coj koj tej txuj ci uas koj tau muab qhia pub rau kuv coj mus siv rau yam zoo pab teb pab chaw mus lawm yav tom ntej xib fwb. Ces Lis Tooj Nchai kuj tau maj zoj zeeg thiab caij nws tus txiv nees mus lawm. Ces Lis Tooj Nchai nws mus ko tau ib hnub txwm nkaus kiag xwb, ces nws txawm mus txog rau ib lub zos uas nyob kuj tsis deb tsis ze nyob rau ntawm ib lub vaj loog huab tais ntawd thiab. Ces nws thiaj li tau mus nug cov pej xeem zej zog nyob rau hauv hais tias, Nej puas paub lub vaj loog uas muaj tus txiv huab tais Yaj Toog, neb ho nyob puas deb rau ntawm no thiab? Ces cov pej xeem ntawd kuj tau qhia hais tias, txoj kev uas yuav mus rau tod, tus txiv huab tais Yaj Toog lub vaj loog tod, nws mus hla tej roob tej zoov loj kawg nkaus, thiab yuav mus li ob hnub mas thiaj li yuav txog rau tom lub vaj loog huab tais tod. Ces thaum uas nws tau hnov cov pej xeem no hais li no, ces nws kuj ua tsaug rau lawv thiab nws nplawm sam ntws nws tus txiv nees mus rau puag tim roob tid mus lawm lauj. Thaum uas nws mus ces kuj yog mus hla roob hla hav, hla ntau lub dawm kawg nkaus. Ces nws kuj mus txog rau ntawm ib lub tiaj hav nqeeb uas yuav mus li ntawm ib ncua kev thiaj li yuav dhau rau lub tiaj hav nqeeb no ntag. Ces tib lub sij hawm no xwb nws mus txog rau ntawm qhov ib qho uas tiaj tiaj tsawv, ces ua cas nws txawm pom tawm plaws qab kev qaum kev los yog plaub leeg ntag txiv neej yawg npog ntsej muag zoo zoo, thiab lawv ev raws ib leeg ib rab ntaj ntag. Thaum uas Lis Tooj Nchai nws tuaj mus no ces nws kuj npaj zoo nkaus li cov neeg uas ua lag ua luam. Ces cov neeg phem no xav ntshe Lis Tooj Nchai yog cov neeg ua lag ua luam no lauj. Ces lawv thiaj li los tav Lis Tooj Nchai kev li no. Ces tib lub sij hawm no xwb Lis Tooj Nchai thiaj li nug kiag rau lawv plaub leeg txiv neej yawg ntawd hais tias, Phooj ywg, nej yog leej twg, cas nej lam los tav kuv kev zoo li ntawm no? Ces lawv plaub leeg txiv neej yawg ntawd yeej tsis hais ib lo lus li ntag. Lawv thiaj li los vij vog tag nrho rau Lis Tooj Nchai. Ces ua thiaj ua rau Lis Tooj Nchai nqis kiag nws tus nees los hauv no, thiab nws thiaj li ncig pem lees rau cov txiv neej yawg ntawd ntag. Ces thooj txhij tib lub sij hawm no xwb, ib leeg nyob rau sab pem thiaj li dhia rhees thiab thau lub niag rab ntaj nws nraub qaum los nrov siab ntag, tej rab me dawb paug ntag, teb laig pem tuaj mus rau ntawm Lis Tooj Nchai. Tib lub sij hawm no Lis Tooj Nchai thaum no nws txawm tsis tau thau rab ntaj, ib rab ntaj yog rab uas nws tus xib fwb yog muab rau nws muab qhwv zoo lawm nws tsis tau thau los siv, tiam sis nws twb khuam raws ib rab nyob rau ntawm duav thiab ntag. Nws thiaj li thau kiag nws rab ntaj ntawm duav coj los thaiv nrov nreeb ua nws tawm txim dab vog xwb ntag. Ces nws thiaj li laub zog ua rau tus ntawd feeb hlo xwb, tus sab nrad tiam sis dhia rhees los lawm ntag. Nws thiaj li dhia tuam no mus ua rau tus ntawd feeb hlo rau sab nrad lawm thiab. Thooj txhij tib lub sij hawm no xwb, tus uas thib peb tus nyob rau sab tom no ntag thiaj li dhia rhees kiv ntaj ceev ceev tuaj mus rau ntawm Lis Tooj Nchai. Tib lub sij hawm no xwb, Lis Tooj Nchai thiaj li muab nws rab los kiv ceev ceev thaiv tib yam nkaus thiab ntag. Tib lub sij hawm no xwb ua cas hnov nrov fwj no xwb, Lis Tooj Nchai mam li pom loo mam li feeb hlo ua cas yog Xub Koob ntag. Yog tus uas sawv ntsees ntsees nyob rau sab tod tseem tsis tau los kom txug ntawd ntag. Cuam tuaj mus ntxim li tus ntawd yuav yog tus uas loj ntawm lawv peb leeg no ntag, thiab ntxim li yuav yog tus uas muaj txuj dua ntais ntawm lawv peb leeg no. Tib lub sij hawm no kiag xwb tus sab pem nws thiaj li dhia ceev ceev tsuav nws rab ntaj tuaj mus rau Lis Tooj Nchai. Lis Tooj Nchai thiaj li muab nws rab coj los cug loo nrov nreeb ua nws feeb hlo, nws teb laj tav tav tuaj mus xwb. Lis Tooj Nchai rov ob lub txawb ntua nrad xwb ua rau rab ntaj dhau plaws tsis raug rau Lis Tooj Nchai. Tib lub sij hawm no xwb, Lis Tooj Nchai nws muab nws rab ntaj ntsaws kiag nrov siab nrov hauv nab xwb, nws nqus zog nws lub nrig lawj xeev tswm tib teg tom no tuaj mus rau ntawm tus txiv neej yawg uas nyob sab pem no ntag, ua nws nrov phooj nws ya plaws rau cov hav nqeeb sab pem ua nws qaug pes coog rau tod. Tib lub sij hawm no kiag xwb ces tus sab pem uas tus uas sawv ntsees ntsees nyob rau tod thiaj li dhia rhees thiab nws ntaus nws lub nrig lawj xeev tom no tuaj mus rau Lis Tooj Nchai. Tib lub sij hawm no Lis Tooj Nchai nws thiaj li nqus kiag lub nrig lawj xeev rov qab los thiab tswm kiag mus rau pem tib lub sij hawm no thiab xwb ntag. Ua rau nkawd ob lub nrig lawj xeev los mus sib raug ua nws nrov phooj no xwb ntag, ua rau nkawd nyias thaum qab nyias li ob peb ruam ntag. Ces tib lub sij hawm no xwb, tus uas ntaus nrig lawj xeev tuaj mus rau Lis Tooj Nchai ntawd nws thiaj li rho kiag nws rab ntaj uas lub ob nti nyias ntsais ntawd nrov siab tawm plaws thiab nws dhia rhees tuaj mus nrog rau Lis Tooj Nchai sib tawm tsam no nrov nrib nreeb ob peb teg. Lis Tooj Nchai nws thiaj li muab nws rab ntaj ntawd coj los thaiv nrog rau tus neeg phem nyob rau sab pem no nrov nrib nreeb, thiab nws thiaj li teb laig tom no tuaj mus. Tab sis tus neeg phem muab nws rab ntaj coj los thaiv kiag tas nrov nreeb ua rau tawm txim dab vog xwb ntag. Thaum no nws thiaj, Lis Tooj Nchai thiaj li muab nws rab ntaj khiav ob peb teg coj los ntsaws kiag rau hnab nrov nrov ntsheeb rawm no rau hauv xwb, nws thiaj li nqus zog nws lub nrig lawj xeeb tswm tau los tuaj mus nrov poob rau tus neeg phem ntawd ua rau nws qau pem coog rau ntawd ntag. Tib lub sij hawm no nws los kuj sab lawm thiab, ces nws thiaj li txib peb leeg ntawd tias, Tsis tau lawm, peb cia li mus. No ces lawv txawm dhia cuag cas ploj rau tom cov hav nqeeb tej ntawd tas lawm. Tib lub sij hawm no los kuj raug rau Lis Tooj Nchai me ntsis tab sis kuj tsis ua li cas, vim hais tias lawv kuj ntaus tsis raug nws pes tsawg thiab. Ces Lis Tooj Nchai thiaj li maj nrawm nroos thiab sam plaws rau nws tus txiv nees, thiab nplawm sav nws tus txiv nees tso sav ntws rau puag tim roob nqeeb puag tid lawm lauj. Thaum no nws kuj mus hla ntau lub roob zoo loj kawg nkaus, thiab mus tau ob hnub txwm nkaus li cov pej xeem ntawd tau hais li ntag. Nws mam li mus txog kiag rau hauv lub vaj loog uas muaj tus txiv huab tais Yaj Toog los yog nws ciam teb ciam chaw lawm ntag. Ces nws thiaj li maj nrawm nroos mus txog kiag rau ntawm lub vaj loog huab tais lawm ntag. Ces mus txog rau ntawd kuj muaj ob peb tus tub txib uas lawv zov rau ntawd, ces lawv thiaj li nug rau Lis Tooj Nchai tias, Koj yog leej twg thiab koj muaj hauj lwm dab tsi uas yuav tuaj rau ntawm lub vaj loog huab tais no? Ces Lis Tooj Nchai thiaj tau teb hais tias, Kuv tuaj ntawm no yog kuv muaj hauj lwm uas yuav xav tuaj ntsib nej tus txiv huab tais ntag. Tam sim no tab tom muaj kev tsov kev rog ntxhov quav niab li no, peb yuav paub tau li cas hais tias koj yog neeg phem los yog neeg zoo? Ces Lis Tooj Nchai thiaj li thau hauv nws dua si los tau ib daim phiaj, thiab nws thiaj li hais rau cov tub rog ntawd hais tias, Koj nqa daim phiaj ntawm no, nej nqa daim phiaj ntawm no coj mus rau nej tus txiv huab tais xwb ces nws yeej paub zoo lawm. Ces cov tub rog ntawd thiaj li txais daim phiaj ntawd thiab ib tug tub rog thiaj li dhia ceev ceev nqa mus rau txiv huab tais ntag, thiab nws tseem mus sam feej txiv huab tais. Muaj ib tug tib neeg nws tuaj nyob rau nraud, thiab nws hais tias nws xav ntsib koj, thiab nws tseem muab tau daim phiaj ntawm no kom peb nqa los rau koj, seb koj puas paub tus neeg ntawd. Thaum uas txiv huab tais Yaj Toog nws tau pom kiag daim phiaj no xwb, ces nws thiaj li maj nrawm nroos thiab hais tias, Yog li ntawd ces coj kuv mus saib so. Thaum no ces txiv huab tais thiaj li mus txog kiag rau nraud, ces txiv huab tais thiaj li tau nug hais tias, Tus hluas, koj yog leej twg? Vim li cas koj thiaj li tau daim phiaj ntawm no? Ces Lis Tooj Nchai thiaj li nqis kiag nees los thiab sam feej txiv huab tais, Nyuam yaus yog Pov Hwm tus thwj tim uas nyob rau sab puag tom ub tod ntag. Nyuam yaus tuaj ntawm no twb vim yog hnov hais tias txiv huab tais muaj kev tsov rog nrog rau Suav liab thiab muaj kev nyuaj kawg nkaus. Cov li ntawd kuv tus xib fwb uas yog Pov Hwm thiaj li tau hais kom kuv tuaj cuag tus txiv huab tais Yaj Toog. Es koj ces txawm yog txiv huab tais Yaj Toog ntawd los? Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Zoo, kuv ces txawm yog txiv huab tais Yaj Toog ntag. Yog li ntawd, nkag los rau hauv vaj loog no, muaj dab tsi peb mam li tham. Ces ib tug thawj tub rog loj uas nyob rau ntawm txiv huab tais Yaj Toog ntawd thiaj li los ntxhi kiag rau txiv huab tais Yaj Toog hais tias, Txiv huab tais, lub caij nyoog no tab tom yog kev tsov kev rog, koj tsis ntshai tsam luag siv tswv yim xwb los? Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj tso siab tau, yog hais tias tsis yog kuv tus phooj ywg tus thwj tim, ces nws yeej tsis tau daim phiaj ntawm no, es nej los ho tso siab thiab. Tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Qhov uas lawv los ntsib Lis Tooj Nchai zaum no lawv tsuas yog los puag saum tus ntsa tshaj yeej uas siab siab puag saud xwb. Ces lawv txiv huab tais thiaj li tau hais tias, Tub rog, cia li qhib rooj vag tam sim no. Ces lawv thiaj li qhib rooj vag rau Lis Tooj Nchai nkag los rau hauv vaj loog hauv no. Ces txiv huab tais lawv thiaj li nqis saum tus ntsa tshaj yeej siab siab saud los. Ces thiab lawv thiaj li txais tos Lis Tooj Nchai yam zoo kawg nkaus, thiab tub rog thiaj li los coj kiag Lis Tooj Nchai tus txiv nees coj mus khi noj zaub kiag lawm, thiab thiaj li coj Lis Tooj Nchai mus kiag rau hauv lub tuam tsev ntawd ntag. Ces nyob rau lub caij nyoog no los kev tsov kev rog ntawm Suav liab thiab Hmoob no yeej tsis tau tso tseg li no. Ces lawv thiaj li los vaj zoj zeeg thiab yuav ua rog txuas ntxiv, thiab yeej tsis paub hais tias yeeb ncuab yuav tuaj ntau lub sij hawm twg. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov kiag xwb, hais txog ntawm txiv huab tais Yaj Toog, nws tsuas yuav muaj ib tug thawj tub rog uas nyob ntawm nws ib sab nkaus nkaus xwb. Ces nws thiaj xav hais tias nws yuav tsa Lis Tooj Nchai los ua tus thawj tub rog sab xis ntag, uas yog tus thawj tub rog loj ntau ntag. Vim hais tias nws yeej paub zoo hais tias nws tus phooj ywg yeej tsis yog ib tug neeg uas dog dig. Txog txij phooj ywg pom xeeb xa tuaj pab nws mas yeej tsum yog muaj txuj ci siab xwb ntag. Ces nws thiaj li, hnub no nws thiaj tau tshaj tawm hais tias nws yuav muaj kev sib tw uas xaiv tus neeg tshaj lij los yog tshaj txuj yuav los ua tus thawj tub rog loj nyob rau zaum no uas coj tag nrho 15 txhiab leej tub rog ntag. Yog li ntawd nws thiaj tshaj tawm li no rau tag nrho ib tsoom tub rog sawv daws thiab cov thawj tub rog loj tib si ntag. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov kiag xwb os, txiv huab tais thiaj li pib kiag lub koom txoos no lawm ntag. Ces txiv huab tais nws thiaj li tso kiag nws ob tug tub tshaj lij uas nws tau xaiv los hauv no ntag, tab sis kuj tsis tau yog thawj tub rog thiab, nws tsuas yog cov uas tub ntaus tes taw thiab tshaj lij ntawm no xwb. Nws kuj tsis tshaj lij rau phab uas tawm tswv ua rog thiab, ces thiaj li tso los ntaus nrog rau Lis Tooj Nchai lauj. Thaum no ob leeg tub txuj ntawd kuj tau nce kiag mus rau saum sam thiaj nrog rau Lis Tooj Nchai ntag. Vim hais tias zaum no nws tsis yog kev sib tw nrog rau Vaj Loog li cas, ho tsuas yog sim seb Lis Tooj Nchai lub peev xwm yuav npaum li cas thiab puas yuav tsim nyog los ua tau tus thawj tub rog loj, thiab seb leej twg yog tus uas tshaj txuj thiab yog tus uas muaj txuj nyob rau zaum no txhawm yuav mus tawm tsam nyob rau npluav rog no ntag. Ces ib tug thiaj li, thaum no ces tus tub txiav txim thiaj li hais tias, nej pib tau. Ces nws thiaj li hais li no ces thooj txhij tej lub sij hawm no xwb ib tug uas nyob sab tod thiaj li dhia rhees. Thaum sib ntaus qeb ib no mas tsuas yog ntaus tes taw xwb, qeb ob mam li tua ntaj. Ces thaum no ces nws thiaj li dhia rhees tod tuaj mus, ncaws nrov npij npoog tuaj mus rau ntawm Lis Tooj Nchai. Lis Tooj Nchai nws thaiv npij npoog thiab nws zam zoj dhau plaws xwb. Tus tub txuj no nws kuj yog ceev kawg nkaus thiab nws nrawm kawg nkaus li thiab. Nws thiaj li rov qab ntaus ob peb rau ntawm Lis Tooj Nchai. Lis Tooj Nchai thiaj li zam zoj thiab nws muab nws sab tes coj los thaiv nkaus nrov npij npoog. Ces tus tub txuj ntawd thiaj tib nrig ncaj ncaj tuaj mus rau Lis Tooj Nchai tib lub sij hawm no. Lis Tooj Nchai nws thiaj li tuav nkaus tau thiab nws thiaj li kiv zog nws sab tes npuaj tuaj mus rau tus tub tshaj txuj ntawd. Tus tub txuj ntawd ua rau tus tub txuj ntawd thaub ncho ntag, ua rau nws sab tes nrov klawm no ntag. Ces thooj txhij tib lub sij hawm no xwb tus sab tod twb dhia rhees los lawm ntag, uas nws dhia rhees tuaj mus nrog Lis Tooj Nchai sib thav tes taw nrov npij npoog npij npoog. Thaum no nws thiaj li kiv kiag xuas ko taw kiv hauv av tuaj mus rau Lis Tooj Nchai. Lis Tooj Nchai nws thiaj li rov rov qab dhau plaws. Ib lub sij hawm no xwb tus sab tod nws thiaj li dhia rhees thiab nws nplawm ob peb lub sib law sib liag tuaj mus rau Lis Tooj Nchai tib lub sij hawm no ntag. Lis Tooj Nchai los nws thiaj li zam zoj tab sis mas ib lub teg rau nws tab sis nws thaub ncho tom ntej tsis ua li cas li thiab. Ces Lis Tooj Nchai nws thiaj li dhia rhees thiab tsuj cov ntsa sam thiaj ntawd tuaj mus ncaum ob peb teg txij nkaus taub hau rau tus tub txuj ntawd nrov npij npoog. Nws kuj thaiv tau ob peb lub tab sis Lis Tooj Nchai nws thiaj li caw kiag lub teg rau, ua nws teg tus tub txuj ntawd fee hlo sab tod ntog nrees lawm ntag. Ces tshaj txuj kuj yog muaj yeej nyob rau qeb ib uas ntaus tes taw no lawm, txuas ntxiv mus yog qeb tua ntaj lawm ntag. Ces lawv thiaj li muab tau peb rab ntaj, ob rab ntaj rau ob tug tub txuj ho ib rab ntaj rau Lis Tooj Nchai ntag. Ces lawv thiaj li txog qeb tua ntaj lawm ntag. Ces lawv thiaj li sam feej tas ces ib tug tub txuj thiaj li rho kiag nws rab ntaj nrov seeb thiab muab lub hnab pov rhees rau ntawm sam thiaj ntawd thiab dhia rhees nkaus nws rab ntaj ceev ceev tuaj mus, nrov fij fwj tuaj mus ntag. Tib lub sij hawm no xwb, Lis Tooj Nchai nws thiaj li thau kiag nws rab nrov sib thiab muab nws rab coj los kis ceev npaum li ntawd thaiv rau thiab ntag. Tus tub txuj nws kis ceev npaum li cas los Lis Tooj Nchai yeej thaiv ceev npaum li ntawd thiab ntag. Ces tus tub txuj cia li tib laig ua tav tav ua tuaj mus rau ntawm Lis Tooj Nchai duav. Lis Tooj Nchai los nws thiaj li zam zoj tib plhaw txij nkaus taub hau dhau plaws ntag lawm. Ces nws thiaj li nkaug kiag nws rab ntaj tuaj mus rau ntawm tus tub txuj, tab sis tus tub txuj los nws muab nws rab ntaj coj los lwj zog nrov siab no dhau plaws rau sab tom no lawm ntag. Ces tib lub sij hawm no xwb, tus sab tod nws thiaj li dhia tsuj kiag tus sab tom no nraub qaum siab tshaj li taub hau saud, tsuav nws rab ntaj saud tuaj mus rau ntawm Lis Tooj Nchai. Tib lub sij hawm no xwb Lis Tooj Nchai nws thiaj li npaj hauv no teb laig tuaj mus ua nws nrov nreeb ua rau tus tub txuj ntawd rab ntaj tu nrho ntag, ho ua rau Lis Tooj Nchai rab nws tseem nyob zoo li qub yeej tsis tu li ntag. Thaum no tsuas tshuav ib leeg ntawd lawm xwb, nws rab ntaj tsis tau tu nws thiaj li dhia rhees thiab tsuav ntaj tuaj mus rau ntawm Lis Tooj Nchai. Lis Tooj Nchai nws thiaj li thaiv kiag ob peb thib nrov nrib nreeb, thiab nws thiaj li lwg kiag raws rab ntaj ntawd tuaj mus, thiab nws thiaj li muab kiag rab ntaj twb nkaus rau tus tub txuj ntawd caj pas tib lub sij hawm no ntag. Ces zaum no Tshaj Txuj kuj yog tus muaj yeej lawm thiab. Qhib txuas ntxiv tom ntej no mus, yog hais tias Lis Tooj Nchai nws yeej tus thawj tub rog loj ntawd lawm ces nws yuav tau los ua tus thawj tub rog sab xis, los yog tus thawj tub rog loj uas coj tag nrho 15,000 leej tub rog uas mus tawm tsam nyob rau npluav rog zaum no ntag. Mas tus thawj tub rog no nws muaj lub npe hu tias Lis Pov no. Nyob li Lis Pov nws kuj tsis yog tus neeg uas dog dig, nws kuj yog thawj tub rog los rau txiv huab tais Yaj Toog los tau ntev kawg nkaus. Mas ho txuj ci uas nws ntaus tau zoo tshaj plaws ces yog tua ntaj hmuv ntag. Ntaj hmuv mas yog ib rab ntaj uas nws muaj tus ko ntev ntev tiam sis pem nws tsis ua hmuv, nws ua ib rab zoo nkaus me nyuam chais rau pem. Ces kuj yog xyaum ntaus hom ntaj no kuj rau nws tshaj li kawg nkaus, vim tias txoj kev uas ua thawj tub rog no thiab ua tub rog yuav tsum tau ntaus ntaj hmuv ntau tshaj li ntawm ntaus cov ntaj tuav ntawm tes lawm ntag. Ces zaum no tus thawj tub rog Lis Pov ntawd nws thiaj li tau nce kiag los rau saum sam thiaj, thiab nkawd ob leeg thiaj li los sam feej tas ces nkawd txawm pib nyob rau qeb ntaus tes taw ntag, thav tes thav taw ntawd ntag. Ces tus thawj tub rog Lis Pov ntawm no nws thiaj li dhia rhees tuaj mus thiab nrog rau Lis Tooj Nchai nkawd thiaj li dhia rhees los ua ke los sib thav tes taw ntag. Nkawd sib thav tau zoo kawg nkaus, nrov npij phooj, koj los ntaus tsis tau kuv, kuv los ntaus tsis raug koj li ntag, nrov npij phooj, koj ntaus kiag sab tod tuaj los kuv zam zog, kuv ntaus kiag sab tod tuaj los koj zam zog xwb ntag, dhau plaws dhau plaws xwb ntag. Ces lub sij hawm no Lis Tooj Nchai nws thiaj li kiv kiag lub hauv av uas xuas ko taw kiv ntawd tuaj mus los tus thawj tub rog Lis Pov tom no nws thiaj li tib plhaw dhau plaws lawm thiab ntag. Nws los thiaj li kiv kiag lub zoo ib yam li Lis Tooj Nchai ntawd tuaj mus rau Lis Tooj Nchai, los Lis Tooj Nchai tib plhaw dhau plaws lawm thiab xwb ntag. Ces tib lub sij hawm no xwb, Lis Tooj Nchai thiaj li kiv kiag los txij nkaus, xuas ko taw nplawm tuaj mus txij nkaus rau tus thawj tub rog Lis Pov ntawm taub hau, tiam sis mas nws khoov ua kiag lub uas fiav kiag hauv av ko taw tuaj mus ntag, ua rau lub no mas zoo saib kawg nkaus, ua rau cov tub rog lawv saib mas lawv nqi ib tsaug xwb ntag. Ces nyob rau zaum no, tus thawj tub rog Lis Pov ntawd nws thiaj li dhia rhees tuaj mus ntaus ob peb teg rau ntawm Lis Tooj Nchai, tab sis Lis Tooj Nchai nws thiaj li plhws zog pem tub rog Lis Pov ntawd sab caj npab thiab nws puag kiag nws qhov xib teg coj los npuaj teb ua rau Lis Pov ya li ib dag dhia tom no ua rau nws ntog nrees lawm ntag. Ces qib no kuj yog Lis Tooj Nchai yeej lawm thiab. Ces txuas ntxiv mus yog qeb tua ntaj lawm na. Lawv thiaj li muab tau ib leeg ib rab ntaj rau nkawd, ces nkawd thiaj li haus nrov sib seeb thooj txhij ntag coj los sib thav nrov nrib nreeb nrib nreeb. Koj tib laij tuaj los kuv thaiv nrov nreeb, kuv tib laij tuaj los koj thaiv nrov nreeb xwb ntag. Hais txog tua ntaj los tus thawj tub rog tom no kuj yog tshaj li kawg nkaus li thiab. Tab sis nyob li ntawm Lis Tooj Nchai lawm, nws yeej tsis swb leej twg, hais txog qe tuav ntaj thiab ntaus tes taw, nws muaj ntau hom txuj ci kawg nkaus. Tus thawj tub rog Lis Pov ntaus kiag tuaj nrov nreeb ua rau Lis Tooj Nchai lwj kiag. Nws thiaj li nqus kiag nws lub xib teg uas yog xib teg thais tshis loj xeeb ntag. Cov thais tshis loj xeeb ntawm no nws kuj tsis yog xib teg cua thiab. Hais txog xib teg cua uas Lis Tooj Nchai yeej muaj, tab sis lub nws ntaus ntawm no yog thais tshis loj xeeb xwb ntag, uas ntaus ces raug rau nruab nrog xwb, nws yuav tsis pom xib teg li ib yam li xib teg vij npog. Ces nws thiaj ntaus ib xib teg nrov npoog rau ntawm tus thawj tub rog ntawd, ua rau nws thaub ncho ntag. Nws los thiaj li nce rhees tuaj mus, nws thiaj li ntaus kiag nws lub xib teg thiab ntag tuaj mus rau ntawm Lis Tooj Nchai. Lis Tooj Nchai thiaj rov qab nqus kiag nws lub xib teg tuaj mus nrov npoog, xib teg los nrov npoog ua nkawd nyias thaub nyias ncho, ua rau Lis Tooj Nchai yuav luag nto, nws thiaj muab nws rab ntaj los txheem nkaus. Ho Lis Pov, thawj tub rog Lis Pov los ib yam nkaus thiab ntag. Nws yuav luag nto, nws thiaj li muab kiag nws rab ntaj los txheem nkaus ntag, ua rau nkawd sab ib yam ntag. Nkawd thiaj li rov qab tia rhees ceev ceev tuaj mus thav ntaj nrib nreeb nrib nreeb. Zaum no mas nkawd ntaus tau nrawm, kev ntaus kev rov, rov qab kev ntaus kev kiv ntag, ntaus nrib nreeb nrib nreeb ruaj cas xwb ntag. Lawv cov pom mas lawv yeej los qw ib tsaug ib tsaug thiab, lawv yeej xav tsis txog hais tias tus thawj tub rog Lis Pov thiab tus tub txuj los yog Lis Tooj Nchai yuav tshaj lij tag npaum li no li ntag. Nkawd mas sib tham nrov nrib nreeb nrib nreeb rau nkawd thaub ncho xwb ntag, nyias thaub nyias ncho. Ces nkawd thiaj li tib tooj xij, txij dej ceev thiab phaw siab txij li taub hau tev laij tib tooj txhij tam sim ntawd, ua rau nkawd ob rab ntaj los mus sib thav mas nrov nreeb rau Lis Pov thiab Lis Tooj Nchai nkawd ob rab ntaj yuav luag tu ntag txog nrad kiag. Ces Lis Tooj Nchai thiaj teb nyom tam sim ntawd thiab lwj kiag, ua rau Lis Pov rab ntaj tu kiag nrov nreeb no. Ces Lis Tooj Nchai thiaj li lwj kiag raws caj npab ntawd los mus twb nkaus rau Lis Pov caj dab ntag. Lis Tooj Nchai rab ntaj yuav luag tu ntag, thiaj li twb nkaus rau tus thawj tub rog Lis Pov caj dab ntag. Ces qeb tua ntaj zaum no los Lis Tooj Nchai kuj yog tus zeem ib thiab yog tus uas tau muaj yeej thiab yuav tau los ua tus thawj tub rog loj lawm ntag. Ces txiv huab tais Yaj Toog thiaj li tau, thiab thiaj tau tshaj tawm hais tias kev sib tw zaum no tsuas los xaus li no xwb. Txij li tag kis mus ces Lis Tooj Nchai yuav yog tus thawj tub rog loj lawm ntag, thiab yuav coj tag nrho nej 15 txhiab leej tub rog mus tawm tsam nrog rau Suav liab los yog yeeb ncuab ntag. Ces nyob rau hnub no kev sib tw kuj los xaus tso tseg li no xwb, ces lawv kuj los npaj zoj zeeg. Ces zaum no Lis Tooj Nchai nws tau ua tus thawj tub rog loj lawm, ces lawv kuj tau mus nqa cev khaub ncaws uas yog cev khaub ncaws tooj ntag, yog cov tooj dab, coj los cob rau Lis Tooj Nchai ntag. Ces zaum no Lis Tooj Nchai nws tau ua tus thawj tub rog loj uas coj tag nrho 15 txhiab leej tub rog lawm. Ces nyob rau hmo no nws thiaj li tau muab nws tus xib fwb rab ntaj, nws tseem tsis tau muab qhib saib hlo li xyov nws rab ntaj ntawd nws zoo li cas. Ces Lis Tooj Nchai thiaj txiav txim siab hais tias nws twb tau ua thawj tub rog lawm, thiab yuav tau mus tau tom tshav rog lawm ntag. Ces ntshe nws yuav muab rab ntaj lawm coj los saib seb puas yuav zoo nqa mus tiv thaiv nws tus kheej. Yog li ntawd thaum nws muab thuav coj los saib, yog ib rab ntaj uas zoo nkauj kawg nkaus, dub nciab ci npuaj xwb ntag. Thiab thaum nws muab thau kiag nrov sib maj mam thau no los txog ib nrab, rab ntaj mas liab ploog ci nplas xwb ntag, yog ib rab ntaj uas zoo nkauj kawg nkaus. Tus ko yog ib tug uas zoo nkauj tshaj plaws ntag, thiab tseem dai ib qho zoo nkauj nyob rau nram, kawg rau nram tus ko ntawd thiab. Yog ib rab uas zoo nkauj kawg nkaus, thiab yog ib rab uas luaj ob nti ntau na, nyiav ntsais zoo nkauj thiab xis tes kawg nkaus li ntag. Ces nyob rau hnub no sawv ntxov kiag xwb os, Lis Tooj Nchai nws thiaj li muab kiag nws cev khaub ncaws thawj tub rog uas yog cev khaub ncaws tooj daj uas lawv xaws hlau coj los nrog rau khaub ncaws tib si, yog ib cev uas zoo nkauj kawg nkaus. Thiab nyob rau hnub no kiag xwb, ces txiv huab tais Yaj Toog kuj tau txib kom lawv nqa ib rab ntaj hmuv uas yog rab tau hmoov uas khov kawg nkaus ntag, thiab coj los cob rau Lis Tooj Nchaiv, vim hais tias nws tau ua tus thawj tub rog loj coj tag nrho 15,000 leej tub rog no lawm. Ces hnub no kiag xwb lawv thiaj li tau nqa kiag rab ntaj hmoov uas loj loj ntawd ntag coj los rau Lis Tooj Nchaiv. Ho Lis Tooj Nchaiv nws ev rawv nws tus xib fwb rab ntaj rau nraum nraub qaum ntag, yog ib rab uas dub nciab ci nplas. Tab sis thaum nws ev no nws twb muaj khaub hlab coj los qhwv zoo zoo rau lawm. Ces nyob rau hnub no xwb nws rov qab sam plhaw rau nws tus txiv nees ntag, thiab txib tag nrho 15,000 leej tub rog. Nws nthe ib suab xwb ua rau lawv pliab tag nrho, vim lawv yeej pom txog tus thawj tub rog Lis Tooj Nchaiv lub peev xwm hais tias nws tshaj lij npaum li cas, thiab lawv txhua leej txhua tus yeej tso siab rau nws lawm xwb. Thiab nrog rau tus thawj tub rog sab laug uas yog Lis Pov ntawd ntag. Yav tag los lawv yeej huab hwm Lis Pov kawg nkaus, txawm hais tias hnub no Lis Tooj Nchaiv yuav yog tus loj lawm los nkawd ob leeg no yeej yog ob tug uas loj ib yam nkaus xwb ntag. Yeej tsis muaj tus uas meej mom yuav me zog ib tug li ntag. Thiab tag nrho cov tub rog no lawv yeej huab hwm Lis Tooj Nchaiv thiab Lis Pov nkawd kawg nkaus. Ces nyob rau hnub no lawv txawm npaj zoj zeeg, thiab lawv yuav mus taws tsav nrog rau Suav liab los yog cov yeeb ncuab lawm ntag. Es ua tsaug ntau nawb, ua tsaug ntau rau koj tus uas mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es txhob nco qab qhov uas nej like thiab nej subscribe tiv tam kuv, txawm uas kuv tso phaj txuas ntxiv tom ntej no mus, nej thiaj li yuav yog tus uas tau txais mloog thiab tau koom kev lom zem mus ua ke. Thiab thov kom peb txhua leej txhua tus nco qab ntsoov hais tias txoj dab neeg ntawm no kuv tsuas muab sau tham rau peb tau ua kev lom zem, tau log lub caij nyoog xwb. Es thov sawv daws ho txhob xav ntau thiab. Es peb mam li sib ntsib dua rau phaj ob uas yuav los tom ntej no los yog ntu ob uas yuav los tom ntej no. Es peb mam li sib ntsib dua, es mam li nyob zoo nej, es ua tsaug ntau.